ngon Mama Loren. Ya. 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 Nyoe jinoe le that ka. Le that ka model-model nyan. Ya. Teuma peue nyan penglihatan jih nyan? Penglihat peue inkisyaf bak jih nyan. Nah. Ya kan? Ya. Nyan adalah baik pun deuh jieu deungon khayali. Khayalan lé jih bisa berbetulan, bisa bersalahan. Bak ureuëng nyang biasa, peue nan jikheun, biasa teupat khayali jih. Teupat khayalan jih. Ka saboh. Saboh teuk adalah bak peue nan jikheun keujadian bak peurkiraan. Ya, na ileumèe peurkiraan. Meunurot peurkiraan jih, meunyoe meunurot nyoe tanda, nyoe akan teujadi. Ya, nyan biasa teupat lagèe keujadian meunan. Contoh ju meunoe. Contoh nyang ileumèe bunoe. Hah? Kan lagèe ileumèe falak nyang miseue. Uroe Rabu tanggal 25 miseue thon 2025. Lam ileumèe falak kan kana nyan. Gerhana matahari jam 4 sore, tanggal 25, ya, 2025, buleuen 5 meunan miseue. Ya, keumudian nyan adalah kon peue nan jikheun kon inkisyaf bak mata, peue nan jikheun ahli falaki nyan. Kon inkisyaf bak mata ahli falaki. Meunurot keunira, berdasarkan ilmu hisab, berdasarkan ilmu keunira. Dan berdasarkan ilmu munajjim, ilmu ahli nujum. Makna ahli nujum, ahli perbintangan. Ya, meunyoe bintang hinoe meunoe, bintang hideh meudeh, ya, deuh malam nyoe meunoe, deuh malam jih meudeh. Na ileumèe-ileumèe tek-tok nyan. Ya, meunyoe ilmu hisab atau ilmu falak lagèe haba tapeugah bunoe, nyan prediksi dengan perkiraan kan deuh geukalon. Meunan pula bunoe dengan ureuëng nyang na lam wujud khayali, lam lagèe ureuëng indigo bunoe. Kan deuh geukalon nyang haru-hara nyoe tanggai 20 sekian, buleuen sekian, kan ukeue kan. Ya. Nyan leubeh keupada gobnyan adalah, ya, keu ureuëng indigo-indigo nyan keupada khayali gobnyan, keupada sah bisikan nyang peue nan jikheun makhluk nyang indra keenam. Kon inkisyaf, berarti na sah-sah.